Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi. Igrèsias oi est sa Dì Mondiali de su Diabete. In su repartu de Diabetologia de s'Uspidali Santa Brabara de Igrèsias, custu meigama, a inghitzai de is tres e finas a is ses, s'at a podi pregontai cunsillus e fai su screening chene s'impegnativa. S'initziativa est oberta a totus. Una dì de importu po fai sensibilizatzioni e po informai a pitzus de unu barrancu dogna dì prus mannu. In custa editzioni de sa manifestatzioni, chi ocannu tenit su slogan Diritto a un futuro sano, s'atentzioni at essi prus che totu a pitzus de is fèminas, datu ca funt centunorantanoi millionis is fèminas diabèticas in su mundu, nùmeru chi parrit potziat lompi a trexentutrexi millionis in su duamilacoranta. Portescusi, AD, fèmina de trintacuatr'annus de natzionalidadi bosniaca, est stètia aciapada aiseu impai a is tres fillus de cuindixi, undixi e dexi annus a intru de unu muntronaxu de Portescusi. Sa fèmina, giai noria a is carabineris, est stètia arrestada e su fillu de cuindixi annus tramudau a su presoni po minorennis de Cuartùciu. Igrèsias, Sa politzia at arrestau dus òminis de Igrèsias de corantatres e bintun'annu, babbu e fillu, po sderrobatòriu acontèssiu sàburu a merì. Gràtzias a is imàginis de sa videosorvegliantza chi ant firmau sa màchina imperada de is dus, is agentis funt arrenèscius a ddus agatai. Nd'ant furau is orològius, otu orològius in totu, e po custu babbu e fillu custu mengianu si funt dèpius presentai de fronti a su giugi. Domunoas, traballu po norantotu pressonis a inghitzai de mes'e idas chi 'enit. Funt is beneficiàrius de su progetu Reis, su rèditu de incrusioni sociali, chi tenit in bilànciu sessantamila eurus. Citadinus cun ISEE uguali o prus bàsciu de cincumila eurus chi de su mesi de idas ant a tenni cura de su birdi pùblicu e at essi de incuru de issus fintzas sa cura de is edifìcius pùblicus. Sceti otu is preguntas chi no ant tentu acatu po unu rèditu prus artu. In su giassu de su Comunu si podit biri sa graduatòria de chi tenit deretu. Musei, su sìndigu cumbidat a impreai s'àcua de sa mìgia ecològica chi ndi 'enit de sa retza citadina giai depurada de su potabilizadori nou e filtrada de unu mecanismu internu. Cun cincu centèsimus a litru si podit bufai àcua frisca, naturali o fritzanti, in ampuddas de imbirdu de litru, ma fintzas strexus prus mannus, finas a dexi litrus ogna borta, gràtzias a un'atru rubinetu. Sa mìgia s'agatat acanta de is scolas in via Satta. Finas a imoi però pagus studentis si ndi serbint Po cussu, su cumbidu de su sìndigu a is babbus e a is mamas, ma fintzas a is insignantis, a agiurai cun sa sensibilizatzioni s'impreu de s'àcua de sa mìgia ecològica a su postu de is ampuddas in pràstica. Finas a imoi prus che totu est sa genti manna chi bandat a pigai s'àcua e paret chi ndi lompant fintzas de is biddas de acanta. Igrèsias, pusticrasi, mèrcuis bintidus de Dogniassantu a is cuatru de merì, una rapresentantza de babbus e mamas democràticus de is alunus de is scolas de su primu ciclu de Igrèsias impai a rapresentantis de assòtzius culturalis democràticus e cun insignantis de su territòriu de su Sulcis Igresienti S'ant a atobiai in Pratza Sella a su costau de Via Nuova cun sa punna de fai bali su deretu doveri de educai a sa democratzia e a sa partecipatzioni democràtica is fillus insoru, comenti garantiu de is artìculus trinta, trintatres e trintacuatru de sa Costitutzioni italiana. Is partecipantis ant a movi de Pratza Sella conca a Pratza Municìpiu, intra is arrugas de su centru stòricu e ant a pregontai a su sìndigu Emilio Gariazzo, in calidadi de rapresentanti de guvernu, di essi arricius e de ddu podi cunsignai unu documentu chi strogat su poita de sa manifestatzioni. Sant'Antiogu, a inghitzai de lunis bintiseti de Dogniasantu duamiladexeseti, S'Ufìciu Tènicu Edilìtzia Privada, s'UAP, at a tenni un'oràriu provisòriu, su lunis de is undixi e mesu a sa una e mesu e su mèrcuis a merì de is cuatru a is ses. Po consulentzas e informus cun s'apuntamentu su lunis e su mèrcuis de is undixi e mesu a sa una e mesu. Carbònia, crasi, po premiti is traballus de manutentzioni in sa cabina Enel a intru de sa miniera de Serbariu, in totu s'àrea at a mancai sa luxi de is seti e mesu finas a mesudì. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.